Buenas tardes, mi nombre es Jocelyn Mesa Beltrán y soy estudiante de la UAS de la Facultad de Enfermería Mochis del grupo 2-4. A mí me tocó realizar el procedimiento de la auscultación del foco fetal. Para ello, les diré que la frecuencia cardíaca fetal es la cuantificación del número de latidos cardíacos por minuto durante un minuto. Este procedimiento es percibido por el oído humano a partir de las 19 a las 20 semanas de gestación. Por medio del ultrasonido es detectado entre las 8 a las 10 semanas de gestación. El valor normal es de 120 a 160 latidos por minuto. Las características de la frecuencia cardíaca fetal son la frecuencia, el ritmo y la intensidad. Hola, bienvenido. Como les decía, la frecuencia es el número de latidos cardíacos fetales que se presentan durante un minuto. El ritmo es la periodicidad o regularidad con la que se producen los latidos cardíacos fetales, los cuales deben ser rítmicos. La intensidad es la claridad con la que se perciben los latidos cardíacos fetales, los cuales deben ser nítidos. El objetivo de este procedimiento es verificar la vialidad y el bienestar fetal. También es identificar la frecuencia, el ritmo e intensidad de la frecuencia cardíaca fetal. En este caso vamos a realizar el procedimiento en una mujer embarazada. El procedimiento se realizará con los materiales que necesitamos, que es un reloj segundero, la hoja del llenado del registro, un estetoscopio de pinar, que en este caso yo lo sustituiré con un vaso de vidrio. Ese va a ser mi estetoscopio de pinar. Y también necesitamos una pluma pues para llenar el registro de la frecuencia cardíaca fetal de esta mujer. Para realizar este procedimiento se tiene que seguir una secuencia de pasos. El primer paso es descubrir la región abdominal de la mujer embarazada. Después vamos a realizar la segunda maniobra de Leopold, que en esta vamos a ir con las manos, la vamos a realizar, vamos a tocar lo que es el abdomen de la persona para ir identificando cómo está posicionado el bebé, el feto. Y una vez que encontremos cómo está posicionado el feto, vamos a colocar el estetoscopio de pinar para escuchar la frecuencia cardíaca y los latidos por minuto que tiene el feto. Para ello vamos a apoyar el pabellón de la oreja en el estetoscopio de una manera en que podamos escucharlo. Y esto se va a llevar a cabo realizando una suave presión continua. O sea, lo vamos a empujar tantito y tenemos que checar que la mujer no le moleste. Para ello tenemos que quedar viéndonos de cara a cara, del lado de que podamos encontrar alguna señal de dolor o molestia en su rostro. Igual le vamos a estar preguntando. Después de esto vamos a tomar el pulso de la madre, vamos a palpar el útero, vamos a contar los latidos cardíacos del feto y valorarlo. Si este se encuentra bien, si tiene los latidos que deben de ser, si está normal. Vamos a ayudar a la paciente a levantarse de la cama y a cubrirse. Sobre todo tenemos que estar respetando su intimidad. Vamos también a ayudar a la paciente y a informarla sobre la situación en la que se encuentra. Vamos a registrar el resultado teniendo en cuenta la fecha, la hora, la frecuencia, el ritmo, la intensidad, el nombre y la firma. Y eso es todo. Ahorita vamos a realizar el procedimiento y les voy a ir explicando conforme lo vaya haciendo. Gracias.
Buenas tardes, nos encontramos con la paciente. Bueno, yo soy su enfermera y la voy a realizar la auscultación del foco fetal. ¿Cuál es su nombre? Analine Beltrán López. Muy bien, Analine, mi nombre es Jocelyn. ¿Cuántas semanas de gestación tiene? 19. 19, muy bien. Vamos a empezar el procedimiento. ¿Le permite levantarle su abdomen? Sí. Muy bien. Aquí vamos a realizar la segunda maniobra de Leopold, donde vamos a detectar cómo se encuentra el feto. Muy bien. Con el estetoscopio voy a escuchar los latidos por minuto. Va a sentir un tantito empujón y usted me dice si le molesta. Muy bien, Analine. El feto se encuentra con, con el valor de la frecuencia normal de 120 latidos por minuto. Vamos. El pulso de usted, así como el feto es normal, se encuentra dentro del rango normal, que es 120 latidos por minuto. Esto es todo. Le informo que usted se encuentra en excelente estado. Tiene que seguir cuidando su alimentación. Recuerde que puede realizar ejercicios leves, moderados, para hacer más fácil su parto. Ahorita le estoy mostrando los resultados. Estamos a 18 de marzo del 2021, siendo las 2:20 de la tarde. El nombre de usted es Analine Beltrán. ¿Me puede firmar aquí, por favor? Es todo por mi parte, Analine. Ya sabe que estamos para servirle. La puedo ayudar a levantarse. Siéntate. Es todo, gracias. La espero la próxima cita. Gracias.